Үтүө киэһэнэн Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонунтан. Саха байыастара бу күннэргэ танкаларын ыллылар, хаҥас флангаҕа сытар рота инники кирбиигэ киирэн үлэлиир. Ойуур баһаардарын бохсууга министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр кыттыылаах федеральнай штаб мунньаҕа буолла. Профессионаллар бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии салҕанар, кыттааччылар мода технологията уонна графиканан дизайҥҥа холоннулар. Уус Алдан Уус Күөл нэһилиэгэр саҥа оҕо саада үөрүүлээх быһыга арылынна. Муус устар ыччат бэстибээлин муниципальнай сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Быйылгы бэстибээл уратыта биһиги корреспондеммыт сюжетыгар. Саха байыастара бу күннэргэ тааҥкаларын ыллылар. Хаҥас флангаҕа сытар рота инники кирбиигэ киирэн үлэлиир. Байыастар техникаларын туругун көрүнэн, оҥостон баран сотору тахсарга бэлэмнэнэллэр. Сиһилиги биһиги байыаннай корреспондеммыт материалыгар көрүҥ. Бу иккис кирбиигэ сылдьар уолаттар бу курдук танкаларын күн күнэтэ оҥостоллор уонна сүүрдэн көрөллөр уонна билигин оттон бастыы кирбиигэ киирэргэ кинилэр бэлэмнилэр. Бу кантон бу кычаҕастар манна олус болой дьыбыттара доброволецтар олор бүтэннэр бу ол кинилэр кэннилэриттэн бу танканы мин ыллым. Кинилэр хааллабыттара принимайдаабыт арыытын-сыатын көрөн баран оттон бу биһиэнэ буолан ойоҕос ойоҕос броняларбытын оҥостуохтаахпыт буоһатору Уже хварталана сылдьабыт, кэлэн кэтэрдиэхтаахпыт, ити бара сылдьыбыт сирбитинэн холобура баран ылабыт. Онтуойбутун олортубут даҕаны нэдиэлэ үлэлии киирэбит. Бэлэмнэнии кэмигэр тааҥкаҕа олорсон көрдүбүт. Айана олус сымнаҕаһыттан сөхтүбүт. Түргэнэ чааска оһон километрга тиийэ айанныыр кыахтаах диэн уолаттар бэлиэтииллэр. Тааҥка тэҥҥэ эбии оҥосто сылдьабыт. Ойоҕоспутугар варкаланна барта. Онно ол бүттэ да бараҕыт. Ол бүттэ да киирэбит. Эҕэрдэ уллаатта дойдубут дьонугар. Эн биир билэ дьонно бааллара ол. Туммар ото билбит дьоҥҥо уонна камерин дьонугар барытыгар эҕэрдэ Бу көрбүт тааҥкабыт күнүскү өттүгэр үлэлиир, ыраахтан туран ытыылыыр эбит. Оттон бу Т-80 БМВ диэн тааҥка тепловизордаах буолан түүнүн үлэлиир, утары көрөн туран ытыылыыр уратылаах. Оттон үчүгэй тааҥкаттар туохтуйабыт. Эрдэ срочкаҕа хэттиэн иккилээххэ халыс Блин, таҕа үчүгэй тепловизордаах буоларда дьин үчүгэй буолта. Хас буолан дядя иккиде? Үс экипаж үске. Механик, командир, наводчик, наводчикпын. Саха байыастара техникаларын кичэллээхтик көрүнэллэр, эбии оҥостон бөҕөргөтөн биэрэллэр. Бары санаалара бөҕөх, сургу толоруохпут диэн бигэ эрэллээхтэр. Олег Кулесов, Илья Жараев, Саха телевинтэ, ДНР. Маны сэргэ коллегаларбыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания директора Олег Колесов уонна оператор Илья Жараев сулууспалыы сылдьар аҕам саастаахтары кытта көрсөн кэпсэттилэр. Манна буллааны биһиги биир дойдулаахтарбытын дьэ орто омурҕаннарын ааспыт убайдар тураллар. Хайдах кэллигитий кыртык эссэҥ оронтон? Онтон госуслуганнан доброволеһынан военкомакка баран бараммын кэлиибэр уже докумуоммутугар мобилизованнай оҥорон ыыттылар. Бэйэм ол курдук мобильная тугунан добровольнан хоруттаран кэлбиппит. Мобилизованный. Туох диэн? Добровольно мобилизованный диэн хоруллан кэлбиппит. Ата хайдах эбити хайдах эдати? Онтон тэйин этэҥҥэ. Этэҥҥэ оттон. Отон хас биллэрбэт да. Оттон биллэрэн биллэрэр дорого курдук буотаха биккин гынан баран уопут игин өттүнэн иһин кыдьаас киһи туһа бөҕө буоллахпыт дии манна. Сүбэнэн амана. Ааха. Этэҥҥэ. Өбүлээн амалаан оттон эдэр уолаттарбыны кытары дьиэ Этэҥҥэ ыртыбыт. Ити курдук. Дьэ, дьоҥҥутугар эҕэрдэ сирдэн ханнык улуустан дьаҕатый? Мин бэйэм төрдүм Бүлүү, бэйэм Мэҥэҕэм Төҥүлүгэ олоробун. Бары хахаларга эҕэрдэ. Этэҥҥэ. Биһиги буоллаҕына Үөһээ Бүлүүлэрбит, Үөһээ Бүлүүбүн мин манна соҕотохпун, Үөһээ Бүлүүлэртэн. Барыта тэҥҥэ, кэргэммэр Харданаҕа эҕэрдэ. Оҕотор дьиэбитигэр тиийиэхпит. Антах дьоҥҥутугар көмөлөһөллөр да? Эттэн көмөлөһөллөр. Хайдах быһалаабый көмөлөһөр? Оттон претензия суох. Главное претензия суох буоллаҕа дии. Тэһин эһи манна хин спокойнайдык дьыбла. Быдан буоллаҕа дии, көмөлөһүүлээх, өйөбүллээх да өйөбүллээх. Сөп дии. Инньэ гынан Тотугулбут тирэх тирэхтээх буола биһи эмиэ түүрдү сылдьыбыппа. Кырдьыгын бараттахха. Биһиэхэ эмиэ барытын оттон көмөлөһө олороллор. Улууспут баһылыга Поскачин Владимир Семенович кэргэммин постоянно көмөлөһө олорор. Муҥунан, отунан, маһынан диир курдук. Махтал кытаатын этэҥҥэ Дьэ, этэҥҥэ. Эһиги эмиэ этэҥҥэ. Бүгүн күнүс 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ Дьокуускай Белай гора хайысханан көтүөхтээх Ан сүрбэ түөт сөмөлүөт көтөр түһэр балаһаҕа айаннаан иһэн сатаан салайбакка, уҥа кынатынан уот ситимин тирэҕэр охсуллубут. Сөмөлүөккэ түөт экипаж чилиэнэ, 14 пассажир олорсон испит. Быһылаан түмүгэр ким да эчэйии ылбата. Миэстэтигэр өрөспүүбүлүкэ транспорга прокурора Юрий Ким тиийдэ. Авиация быһылаана тахсыбытынан силиэстийэ иннинээҕи бэрэбиэркэ барар. Дойду субъектара быйылгы ойуур баһаарын сезонугар бэлэмнэнэллэр. Бүгүн бу тула бары регион баһаары утары охсуһар үлэҕэ сыһыаннаах министиэристибэлэрэ, биэдэмистибэлэрэ кыттыылаах федеральнай штаб мунньаҕа буолла. Былырыыҥҥы көрдөрүү түмүгүнэн Саха сирэ ойуур баһаардарын саба тутууга, айылҕа содулун туоратыыга дойду президенин сорудаҕын толорбут регионнар кэккэлэригэр киирдэ. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ иллэрээ сылы кытта тэҥнээтэххэ, хас да тутаах кэрдиискэ көрдөрүүнү тупсарбыт. Быйыл да өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата баһаары бохсууга көдьүүстээх үлэни ыытарга бэлэмин биллэрдэ. Быйыл эмиэ эбии бэйэбит үппүтүттэн харчыбытыттан бу баһаар охсуутугар эбии көрдүбүт. Оннуттан билигин туох баар конкурстар ааһаннар бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Техника инвентаризацията баһаарга охсуһар дьоннорбут үөрэх ыла сылдьаллар. Оннуттан биһиги сылбыт-сорукпут ааспыт сыллааҕы сыллардааҕы иккитинчи холобура сүүрбэ биир сыллааҕы хартыына хатылаабат сыллаах соруктаах үлэлии сылдьабыт. Горнай улууһугар сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланнылар. Бу күннэргэ улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар тустаах тэрилтэлэр ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтэр уонна бохсор итиэннэ ойуур баһаардарыгар төһө бэлэмнээхтэрин тула кэпсэттилэр. Улуустааҕы мелиорация управлениетын уу сыһыаннаһыыларын департаменын специалистэрэ сааскы халаан кэмигэр Бэрдьигэстээххэ уонна Дьиикимдэҕэ баар ууну хаайар быһыттарга күүһүрдүү үлэлэрэ бара туралларын иһитиннэрдилэр. Солоҕон нэһилиэгин Хаар Балаҕан үрэҕэр ыраастааһын уонна дириҥэтии үлэтэ ыытыллыбыт. Нэһилиэктэр өттүлэриттэн бу пункты временного размещения кууллары бэлэмнээһин уонна гидропост туруоруута ирдэнэр. Онтон былаан быһыытынан оҥоро сылдьаллар. Ону тэҥэ оттон экология өттүттэн бу халаан уута күүскэ кэллэҕинэ куттал үөскэтэр икки объектаахпыт. Ол курдук канализационнай станция уонна районнай электростанцияҕа туох топливо базата бар. Онтон эмиэ эрдэттэн бэлэмнии үлэтэ ыыта сылдьаллар. Республикаҕа «Сообщи, где торгуют смертью» диэн бүтүн Россиятааҕы акция бастакы түһүмэҕэ бара турар. Тэрээһин наркотигынан эргиниини бохсор соруктаах ыытыллар. Итиэннэ куһаҕан дьаллыга утары үлэ күүһүрэригэр, эмтэниигэ чөлгө түһүүгэ көмөнү оҥоруу буолар. Бүгүн Саха сиринээҕи кадет оскуола-интернатыгар үөрэҕи таһынан көрсүһүүнү ыыттылар. Манна куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Ыччат дьон чөл олох киһи доруобуйатыгар суолтатын туһунан дакылаат оҥордулар. Бу сүлүһүн тарҕамматын наадатыгар, элбэх киһи олоҕун быыһыыр туһугар туора туруман, бары бииргэ туран, сүлүһүн утары охсуһан наадалаах иһитиннэриини ис дьыала органын телефонугар 42 22 хүрбэкки уонна дежурнай чаас 42 17 17 нүөмэрдэргэ эрийэн биллэрин, эбэтэр Саха сирин ис дьыала органын сайтыгар суруйун. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка өрөспүүбүлүкэ бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтин үлэһиттэрэ Владивостокка үөрэнэр устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Форум сүрүн соруга диэн атын куоракка үөрэнэр ыччат үөрэҕин түмүктээн, төрөөбүт дойдутугар тиийэн туһалаах исписэлиис буолуохтааҕын ситиһии. Көрсүһүүгэ эдэр дьону кытта үөрэнэр услуобуйаттан саҕалаан Мин Саха сириттэн төрүттээхпин диэн форуму тэрийии тула ырыттылар. Тустаах тэрээһини өссө биирдэ тэрийиэхтэрэ. Онно Благовещенскайга, Хабаровскайга үөрэнэ сылдьар устудьуоннар эмиэ кыттыахтара. Бу көрсүһүүгэ биһиги форум хаҥа концепциятын быһаарыстыбыт. Уонна ханнык хаҥа спикердар, ханнык хаҥа направлениялар бар буолалларын эттибит. Уонна былырыын форуммут этэҥҥэ ааспыта уонна быйыл эмиэ барыта үчүгэйдик ааһарын баҕарабыт. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр профессионаллар диэн бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ салҕанар. Технология уонна дизайн колледжыгар эдэр дьон сэттэ көрүҥҥэ киирсэллэр. Бүгүн мода технологията уонна графиканан дизайн диэн күрэхтэһии буолла. Сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар. Иһийбит чуумпуга уйдаран кыргыттар араас өҥү былаан уруһуйдууллар. Көннөрү дьүһүйүү буолбатах, аныгы муоданы айаллар. Профессионаллар күрэхтэһиигэ муода технологията диэн көрүҥ биир тыҥааһыннаахтара. Манна түөрт үөрэх тэрилтэтин студеннара сатабылларын көрдөрөллөр. Биэс күн буолла кыргыттар дьоҕурдарын, сатабылларын тургуппуттара. Бастаан нэдиэлэ саланыытыгар жакет киэбин быспыттара, ол кэннэ бириэмэҕэ тикпиттэрэ. Дьэ уонна бүгүн бу мода коллекциятын толкуйдуу олороллор. Дьылабыай таҥас халыыбын кумааҕыга түһэрэр кыргыттартан биирдэстэрэ Саяна Игнатьева Намтан кэлбит. Киистэнэн намчытык сотон биир көстүүмүн бүрүүкэлээбит. Иккиһэ хара саарыл өҥнөөх дьууппалаах уонна уһун остоох саппыкыны кытта кэтиллэр кылгас таҥаһа эдэр киһиэхэ барсыыһы. Улахан оруолун вышивкатыгар биэрэ отделкатыгар. Онно атын элемент одеждары сочетайдыһатыыбын. Эксперт Татьяна Ларионовна көмөлөһөр. Советуйся гынабын. Үтүө сүбэттэн аматтан киһи хараҕа арыллар, билии-көрүү сытыыланар. Тоҕо диэтэр күрэхтэһиигэ теория өттүн уонна ону олоххо туһаныыны иккиэннэрин ырыталлар. Ол иһин дизайн-технология коллеһыгар күрэхтэһэргэ сөптөөх эйгэни тэрийбиттэр. Республикаҕа 26 түһүлгэни бэлэмнээбиттэриттэн биирдэстэрэ табыллыбыт. Площадканы оттон бу 2 киһи сылга грант сүүйэммит маннык толору хааччыллыылаах кабинет биһиэхэ баар буолбута. Бу остуоллар, устууллар, машинкалар, парогенератордар, остуоллар үтүктүүр. Аны үһүс мэндиэмэҥҥэ графиканан киэргэтии диэн көрүҥҥэ күрэхтэһэн мүнүүтэ чаас ааҕылла турар. Надежда Спиридонова ыксаабат эрээри түргэнник бүтэриэхтээх. Сорудах быһыытынан удуон диэн лапсалаах ас хордуон хаҕын тупсаҕай көстүүлээн биэриэхтээх. Задание максимальный размер А3 диэн этэ. Ол батарыахтаахпыт. Ону удон с курицей бу упаковката, ол типа примерно этин курдук хайыктаах. Иллюстратор программаны туттабын, онно вспомогательный фотошоп, индизайн. Өссө студеннар тэрилтэ ала чуо бэлиэтин ол аата логотибы айан ойуулуохтаахтар. Мааман диэн оҕо энциклопедиятын тас көстүүтүн компьютерга ойуулуохтаахтар. Өймөкөөҥө туристары сынньатар, күүлэйдэтэр хайысхалары киһини тардар гына тобулуохтаахтар. Бу алты модультан буоллаҕына, хаамай бу билигин буола турар модуль уустук соҕус буолуо, упаковка оҥорооһуна, онно буоллаҕына ол форматын имбартын бэйэлэрэ токкуйдууллар, дизайнын бэйэлэрэ токкуйдууллар, онно то требование, технический требование тутуһуохтарын 3 чаас иһигэр уже хомуйан, таһааран хомуйан бэлэмнээн оҥоруохтаахтар. Ыччат идэтигэр төһө сыстан эрэрин тургутар күрэхтэһиигэ республика үрдүнэн тыһыынчаттан тахса студент уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ кытталлар. Саха сирэ Россияҕа бастакы хараҥаччынан буолла. Түмүгэ эмиэ оннук үрдүк итиэннэ ситиһиилээх буолуо диэн тэрийээччилэр бүк эрэллээхтэр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Дьокуускай. Хаҥалас улууһун Покровскай иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Эдэр Карбышевтар диэн оҕо байыаннай патриотическай хамсааһыныгар кыттыстылар. Саха сиригэр бу хамсааһын 2019 сылтан саҕаламмыта. Билигин манна 20 этэрээт баар. Дьоро тэрээһиҥҥэ салайааччы Анатолий Храмов кыттыыны ылла. Кини Эдьигээн оройуонуттан төрүттээх анал байыаннай дьайыыга кыттыбыта. Суворов аатынан мэтээлинэн уонна хорсун быһыы мэтээл бастакы иккис степенинэн наҕараадаламмыта. Биһиги движениебытыгар үксэ оҕолор киирэллэр, оскуола оҕолоро. Бастакы кыра класстан саҕалаан улахан класстарга диэри, оннуттан биһи сыалбыт сорукпут диэн именно военный итииден буолбатах, ол ону кытта биһиэнэ инженерно-техническай өттүттэн, то есть биһиги бу араас техникалардаах, араас туохтаах промышленностька, сельское хозяйство анан диэби курдук дьоннору бэлэмнээн, армияҕа ыытан, онно же кинилэр службалаан, практика ылан, манна кэлэннэр төптөрү үлэҕэ киирэллэрин курдук оҥоро сатыыбыт. Бүгүн Уус Алдан улууһун биир кытыы сытар нэһилиэгэр Уус Күөлгэ саҥа уһуйаан аанын тэлэччи аста. Тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай программа иитинэн, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин быһаччы үлэтинэн тутуллубут Чураанчык оҕо уһуйааныгар күн бүгүн икки бөлөҕүнэн 45 оҕо сылдьар. Итиэннэ 17 үлэһит, ол иһигэр алта иитээччи оҕолору көрүөҕэ-истиэҕэ. Эбийиэги 2021 сылтан Силим тутуу хампаанньата тутан үлэҕэ киллэрдэ. Дьиэ иэнэ 600 квадратнай метрэҕэ тэҥ. Саҥа уһуйаан билиҥҥи кэмҥэ бары ирдэбилгэ эппиэттиир, толору хааччыллыылаах, оҕо үүнэригэр-сайдарыгар төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Онон тыа сиригэр холобура бу маннык условия тэриллибитэ үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Бу хайа баҕар өттүнэн холобура оҕо хайдах да буоллаҕына, бу тыа эрэ сиригэр били маннык олохтон хаалан иһэр диэн санаа билигин холобура бу аныгы үйэҕэ олох суох. Онно бу комплексное развитие сельских территорий диэн бу программа киирбитэ сүрдээх үчүгэй дии санаатым. Бу холобура туох баар өттүнэн бүтүнүтэн бу сааппа хааччылынна. Бу детсад тутулларын биһи наһаа өр күүттүбүт, наһаа өр туруорсубуппут. Олох ол иһин бүгүн биһиэхэ олоҕунар күөрүүлээх, күүтүүлээх, кэтэһиилээх күнүүнэн турар. Оҕолорго даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны, үлэһиттэргэ даҕаны. 2023-26 сыллар Мэҥэ Хаҥаласка тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы сылынан биллэриллибитэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн улуус үрдүнэн уопсайа 16 тыһыынча кэриҥэ сыспай сиэллээх учуоттанар. Сылгыһыт күнүн көрсө улууска быйыл сэттис төгүлүн Сылгыһыт күрэҕэ диэн киэҥ далааһыннаахтык Бастакы Баатара нэһилиэгэр ыытылынна. Манна саха төрүт дьарыгын илдьэ сылдьар, үгэһи салҕыыр ыччат кытынна. Эдэр сылгыһыттары өйүүр соруктаах Россия Академиятын науката итиэннэ совхоз 50 лет октября кэпэрэтиип күрэхтэһиигэ анаан саамай эдэр кыттааччыга борооску бирииһи туруорда. Бириис хаһаайынан 25 саастаах Герман Устинов буолла. Бу курдук сылгыны дэлэтэр сыаллаах улууска араас хабааннаах тэрээһин үлэ-хамнас таһаарыылаахтык барар. Бу кыһын правительство отчуотугар боппуруос турбута, бу эдэр ыччаты поддержкалыахха наада диэн. Ону үбүлэһэн баран бу быһа гыммакка маннык гынан поддержкалыахха диэн, то мин тус бэйэм толкуйбунан бу тэрилтэ маатыттан бороон турурдум. Бу эһиилги күрэх дьөсө тубустун, дьөсө элбэх команда кэллин, быйыл хеттер команда, эһиил буоллаҕына онтон таха команда кэлэрэ буолуо диэн тобу тэрийэр хамыыйа баҕалаах. Ону мин этэбин, бу эһиилги сылга өссө эдэр уолу бэлэмнээн аҕалын, 10 аҕыстаах буолун, баар 19-таах буолуну судейскай коллегия быһаарыытынан эмиэ маннык же призи туттарыам диэммин бу телевизорынан мэктиэлиибин. Отон бүгүн Нерюнгрига норуоттар иккардыларынааҕы табаны иитии чемпионатын үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Санатар буоллахха, Саха сирин соҕуруу киинигэр кулун тутар 16 күнүттэн 19 күнүгэр диэри ыытыллар чемпионакка Россия 13 регионуттан, итиэннэ Монголияттан, Кытайтан, Гренландияттан уонна Исландияттан барыта 205-тен тахса киһи кытта кэллэ. Чемпионаты үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыы Пушкин аатынан культура киинигэр буолла. Делегациялары уруйдааһын кэннэ ыалдьыттар утуйа сытар кэрэ куо туһунан номоххо олоҕурбут дьүһүйүүнү көрдүлэр. Ол кэннэ Гулун үҥкүү народнай ансамбла ырыаһыт Синьилга уонна Нерюнгри оройуонун айар бөлөхтөрө кыттыылаах эҕэрдэ кэнсиэр буолла. Ыалдьыттар маны таһынан Иенгра, Алдан Хатыстыырыттан кэлбит норуот маастардарын оҥоһуктарын, народный художник Николай Марфусалов үлэлэрин көрдүлэр. Итиэннэ норуот маастара Лидия Будищева «Розовая чайка» диэн коллекциятын билиһиннэрдэ. Биһиги Дьокуускай куораттан 70-тан тахса киһилээх улахан хамаанда кэлэн үлэлии сылдьабыт. Ол курдук оттон сүрүн күүспүт диэн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара буолар. Онон мин Любовь Алексеевна Никитинаҕа олуһун махтанабын. Бу бүгүҥҥү биһиги открытиебытын кинилэр сүрүн киэргэллэрэ буолаллар. Оттон табаһыттар чемпионаттарын иитинэн Иенгра үрэххэ табаны тутууга күрэхтэстилэр. Тэрээһин иккис күнүгэр бу бэрт көхтөөх уонна интэриэһинэй күрэхтэһии буолла. Кыттааччылар бары, биллэн турар, бу сүрүн дьарыктара. Быраабыла судургу, ким түргэн, ол кыайыылаах. Түмүккэ бастакынан Амур уобалаһын хамаандата ааттанна. Кинилэр биэс табаны тутан, далтан таһааран саамай түргэн бириэмэни көрдөрдүлэр. Муус устар ыччат бэстибээлин муниципальнай сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Бастыҥнар улуус делегациятыгар киирэн, Дьокуускайга ыытыллар бөдөҥ тэрээһиҥҥэ кыттыахтара. Быйылгы бэстибээлгэ ыччат дьон 12 хайысхаҕа арахсан бастыҥы быһаарыахтара. Салгыы кэлэр материалга. Бастаан эн таххарын игин, эн тахха. Байтыкан Батаков бөлөҕүттэн аан маҥнайгынан Орто Халымаччыта Айыына Сазонова тахсан ыллыа. Кини Сулустар диэн ырыа күрэҕэр улууһун чиэһин көмүскүө. Онон эппиэтинэстээх түһүмэххэ тахсарыттан эмиэ да долгуйар, ол эрээри түөрт күн устата айар-тутар, ыллыыр-туойар уһуйааччылар элбэҕи үөрэппиттэрэ таайыа диэн эрэнэр. Биһиэхэ анаан диэн тренинг эҥин ыыппыттара. Онтон наһаа элбэх опыт ыллым. Наар это реально бесценный опыт, онно бэйэбэр тута сылдьам. Бу уже миэхэ корень курдук буолан таҕыста. Сулустар ырыа күрэҕэ быйыл үһүс төгүлүн ыытыллар. Манна үгүс улуус ыччата сүүмэрдэнэн нэдиэлэ устата биллэр-көстөр артыыстарга уһуйулунна. Итиэннэ бүгүн биэс финалиһы талар түһүмэххэ муһуннулар. Булун улууһун 30 киһилээх делегацията бу күннэргэ көтөн кэлээт тута биир дойдулаахтарыгар ыалдьа кэлбиттэр. Улуус төһө да ырааҕын иһин төһө кыалларынан фестиваль бары хайысхатыгар кыттар былааннаахтар. Оттон улууска ааспыт сүүмэрдиир түһүмэххэ быйыл хаһыҥытааҕар да ыччат көхтөөхтүк кыттыбыт. Да, у нас молодежь очень активная, принимает во всем, во всех мероприятиях участие активное. И мы готовы вот на такие фестивали выезжать, если будет поддержка. Кырдьык быйыл улуустарга олунньу саҥатыттан муус устар фестивальга сүүмэрдиир үгүс тэрээһини үрдүк таһымҥа ыыттылар. Холобура, бүлүүлэр эмиэ талааннаах, дьоҕурдаах ыччаты талан, бу бөдөҥ тэрээһиҥҥэ бастыҥ буолар туһугар кыттыахтара. Бу фестиваль иһинэн быйыл хаҥа «Лучший молодежный район Республики Саха-Якутия» диэн конкурс биллэрилиннэ. Онно биһи улууспут кыттардыы бэлэммит, туруннубут, онно ситиһилээхтик кыттыахпыт диэн бигэриллээхпит. Ону сэргэ быйылгы ыччат фестивалыгар дойдуга биллэриллибит наставник уонна республикаҕа үлэ сылынан ити хайысхаҕа анаммыт саҥа тректэр баар буолуохтара. Ону сэргэ куруук үлэ үөһүгэр сылдьар волонтердарга эмиэ туспа болҕомтону ууруохтара. Истэргэ дьикти баайда бу волонтердар бытыгар саҥа тректанныбыт. Куруук волонтердар бу биһиэхэ кытталлар, үлэлииллэр, только кинилэргэ анаан диэн бэйэлэрэ мероприятие оҥостоллор, конечно, бэйэлэрин истэригэр гынан бу республика таһымыгар биһиги бу бастакы туохпут диэн буолар. Наҕараадалыахтаахпыт, 12 номинация баар. Сыл саамай күүтүүлээх тэрээһинин ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэн киэргэтиэхтэрэ. Олор истэригэр Олимпиада чемпионнара Камила Валиева, Никита Нагорнай, ыытааччы Надежда Ангарская, ырыаһыт Ливан Горозия кэлэллэрэ былааннанар. Иван Яковлев, Дьулус Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Снайпер Иван Кульбертинов туһунан документальнай киинэни бу өрөбүлгэ кулун тутар 19 күнүгэр Звезда каналга «Легенда армии с Александром Маршалом» бырайыакка көрдөрүөхтэрэ. Санаттахха 1944 сыл күһүнүгэр Мукачево диэн босхоломмут куоракка Сэбиэскэй Союз саллааттара немецтии Сэрэниҥ Кульбертинов диэн суругу булан тураллар. Маннык суругу хаалларан өстөөхтөр бэйэлэрин дьоннорун бэргэн ытааччыттан сэрэтэллэрэ. Иван Кульбертинов Аҕа дойду кыргыһыытыгар 487 өстөөх саллааты уонна офицеры кыдыйбыта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуннарын билиһиннэрдэххэ итинник салгыы сэмсэ тыл биэриини көрүҥ. Үтүө күн буоллун. Тоҕо Украина былаастара биһи националистар диэн ааттыыбыт кинилэри. Бүгүн ону ырытыахха, өссө хүлбөһүс үйэ саҥатыгар польскай идеологтар бу Украина националистарын күөттээн биэрбиттэрэ биллэр. Кэлин аны ити националистары Украина националистарын немецтэр өйөөбүттэрэ. Хатамматах судаарыстыбаннай былаас ити эмиэ Украина диэн этэбин. Хара маҥнайгыттан ити дьон эмиэ национализмҥа тирэҕирбиттэрэ. Хааркай өрөбөлүүссүйэттэн ити былааска кэлбит Ющенко 2007 сыллаахха УПА ол аата Украинскай повстанческай армия тойоно Шухевичка, онтон 2010 сыллаахха ОУН Украинскай националистар тэрилтэлэригэр халайааччытыгар Бандераҕа Украина Дьоруойа диэн үрдүк ааты иҥэрбитэ. Ити нэһилиэнньэтэ сүүрбэччэ бырыһыана нуучча тыллаах дьоҥҥо хайда эрэ атаҕастабыл курдук иһиллибитэ. Бандералаах Шукевич Украина гражданнара буолбатахтар диэннэр юридическай төрүөккэ олоҕураннар, кэнники Янукович ити уураахтары тохтотон турар эбит. 2016 сылларга аны ити икки киһи аатын Киев проспекторыгар иҥэрбиттэрэ. Сүүрбэ биир сыллаахха ити националистарга геройдарын төннөрүөххэ диэннэр аны дьокутааттар туруорсан тураллар. Ыстапаан Бандера УПА тэриллиитин идеолога диэххэ Галицияҕа уонна Буковинаҕа ОУН бэрэстэбиитэлэ буола сылдьан Польша ис дьыала министрин өлөттөрбүт. Ол иһин тутуллан хаайыллыбыт немецтэр кэлэннэр босхолообуттар. 1941 сылтан ОУН бэрэссэдээтэлэ, сэрии иннинэ фашистартан харчы ылан 2,5 мөлүйүөн маарканы ылбыт дииллэр, Хэбиэскэйи утары хабатаастыырга уонна разведкаҕа үлэлэспит. Националистартан турар Нахтигаль диэн батальон тэрийбит, Львов куоракка киирэн бараннар, бу немецтэри кытта киирэн бараннар, Украина тутулуга суох буолуохтаах диэн этэн немецтэртэн кыччарыллыбыт уонна хаайыллыбыт. Онтон 44 сыллаахха таһаарбыттар кинини уонна халгыы Хэбиэскэйи утары сэриилэһэ турбут. Бандера тэрийбит ити Нахтигалин Шухевич салайар, УПАлар фашистары кытта ыкса үлэспиттэрэ биллэр. Бу националистар Львовка киирээт еврейдэри погромнаан тыһыынча кэриҥэ киһини сырдык тыынын быһан тураллар. УПА полицайдара тимир хуоллары араас объектары манаабыттара уонна Белоруссия бартыһааннарын утары сэриилэспиттэрэ. УПА саамай улахан аньыыта 1943 сыллаахха Волынская резня буолар. Манна арҕааҥҥы Украинаҕа олорор поляктар сорохтор 30 тыһыынча киһи дииллэр, сорохтор 100 тыһыынча киһини хидьиҥник кыдыйбыттара. Ол да иһин поляктар ити Бандераны сөбүлээбэттэр. Соторутааҕыта ВСУ тойоно Залужнай кини анныгар хаартыскаҕа түһэн, мэтириэтин анныгар хаартыскаҕа түһэн кыра айдаан дуома тахсаһырытта. Бу националистары билигин аны Азов утумнуур. Бу батальоннар Патриот Украины диэн бу Харьковтааҕы неонацистскай тэрилтэ оннугар тэриллибитэ дииллэр. Социал-национальнай ассамблея диэн уҥа ити би партия курдук кыната. Аата да тэринэн символикалара даҕаны оннук. Аны тойонноро Андрей Белецкэй хос аата Белый вождь диэн идеологията бу үрүҥ арааса туругурарыгын туһугар үлэлиэхтээхпит эҥин дииллэр. Бу маннык киһи өссө Радаҕа депутат буола сылдьыбыта, дьэ саат-суут диэххит. Уонна кэлэн Украина былаастара националистар буолбатахтар диир кыахпыт суох. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.